Bon, donc on voit l'influence de l'effet mésomère sur la stabilité des carbanions. Un carbanion, c'est un atome de carbone à 3 liaisons chargées négativement. On a les carbanions, on a des effets attracteurs. On a des effets attracteurs. Effets attracteurs. Les carbanions, le cas de l'effet inductif, sont stabilisés par des effets moins I, attracteurs moins I. La même chose pour l'effet mésomère. On a les effets attracteurs moins 1 et moins I augmente la stabilité des carbanions. Okay. Entre la stabilité des carbanions, les effets attracteurs. Stabilité تزيد إذا كان عندنا effet moins M ou effet moins I. Bien sûr, les carbanions stabilisés par des effets mésomères, moins M, va dire qu'on est plus stable que les carbanions stabilisés par les effets inductifs attracteurs. Maintenant, attracteur moins 1 sont plus stable avec les effets attracteurs inductifs. هلا هادو plus stable ou هادو moins stable على هادو parce que هنا قلنا s'agit كي نحكوا على effet mésomère, il s'agit d'un transfert d'électrons. معناتها كاين un transfert كي نقولوا attracteur معناتها déplacement تاع la charge négative. معناتها la charge négative déplace une liaison une autre. هنا il s'agit d'une polarisation. Fixer un groupement attracteur, chlore, bromure, iode, un élément électronégatif, ce sera une polarisation. Okay? Il sera un transfert. C'est pour ça que les carbanions stabilisés par les effets attracteurs mésomères, ils sont plus stables là. Les carbanions stabilisés par les effets attracteurs inductifs moins I. Je vous montre le cas. On a quelques carbanions. On a les structures, les carbanions. نحاول تكون plus stable, تكون moins stable. On va classer les carbanions l'ordre croissant à la stabilité des carbanions. On تكون plus stable, تكون moins stable. نشوف bien sûr la nature des substituants. هنا عندنا carbanion lié 3CH3. هنا lié 2CH3, 1CH2CN. هنا lié 2CH2 lié juste à 2CH3, 1CF3. On a le fluor, bien sûr, 3 atomes de fluor. On a 2 hydrogènes, un CF3. On a 2 hydrogènes, un CH2. On a 2 hydrogènes ou un benzène. Donc, comparé à le fion CH3. Un CH3 chez les un effet plus I, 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 effet plus I. Donc, le même effet, fait les 3 molécules. شرح يتبدل هذا le substituant. هنا عندنا ان CH3 هنا عندنا ان CH2CN هنا عندنا CF3 هنا قلنا CH3 CH2CN CF3 CH3 شنو يجي يدير ان effet donneur plus I attracteur non يدير un effet inductif donneur plus I CH2 lié à un CN CN cyano un groupement cyano fait un atome d'azote. Est-ce que qu'on a un effet mésomère هنا CN c'est triplisant N. Est-ce qu'on a des systèmes conjugués? Pi, sigma, sigma, pas de système conjugué. Maintenant, on a un effet inductif. On a des atomes d'azote plus électronégatifs que le carbone. Maintenant, on a un effet attracteur provoqué par l'atome d'azote. Maintenant, on a un CN, un effet attracteur, inductif attracteur moins I. CF3, carbone lié 3 atomes de fluor. Fluor plus électronégatif que le carbone. On a un effet moins I. Ok? نبدأ بهاد les 3 molécules. Plus I, moins I, moins I. On a قلنا effet inductif moins I augmente la stabilité des carbanions. Entre les deux molécules, nous allons dire que le B ou le C غادي يكونوا plus stable على ال A. صحيح؟ هذا وهذا plus stable على ال A. دروك نكومباري D C مع D. هنا عندنا الميم سبستيتيون CF3 بصح هنايا
عندي 2 CH3 دونور. هنا عندي ان هيدروجين. كنكومباري الهيدروجين مع CH3 هذا دونور، هذا ما غاديش يكون دونور، هذا يكون كوم اون ريفيرونس. معناتها غادي نسوبريمي ليفي دونور بلس اي، غادي نسوبريميه remplacer les CH3 les groupements mythiques par des hydrogènes. معناتها يولي عندي غير l'effet moins I. معناتها نباري l'effet plus I قلنا il diminue la stabilité. معناتها D وين نحطه؟ D par rapport C. D غادي يكون plus stable على C. باسكو في D عندي l'effet attracteur. في C عندي effet attracteur. في D ما عنديش effet donneur plus I. هنا عندي effet donneur plus I. نقص la stabilité. معناتها D غادي يكون plus stable على C. اوكي بقى ما بين E والF بارابور D. D فيه 2 هيدروجين، E فيه 2 هيدروجين، بصح هنايا عندي موان I. هنا شا عندي اون دوبليزون نعاود هنا D والE. هنا هيدروجين هيدروجين، بصح هنا عندي CF3 effet موان I. هنا عندنا دوبليزون شات نجم ندير دوبليزون كوم ايفي اسكو اندكتيف ميزومير. دوبليزون هنا نحكي على سيستم بي سيغما، ونحكي على ان شارج نيجاتيف. معناتها هنا شنو نجم نحكي؟ باش الان يمد لا سيغما والدوبلي تمد لاتوم دو كربون. معناتها الدوبليزون شرا يدير كوم ايفي هنايا؟ راهي تدي لي زيليكترون تاع الكربانيون، راهي تلعب ان رول اتراكتور موان ام. وهنايا لا ميم شوز بور سيت دوبليزون. هنا عندي كربانيون شارجي نيجاتيفمون، معناتها عندي ان دوبلي ان، هذه سيغما وهذه بي. توجور الان يمد لا سيغما ولا دوبل لا بي تمد هذا الكربون. وهنا نحكوا على هذا لا دوبليزون تاع الجروبمون فينيل. هذا لو فينيل راه يلعب لو رول تاع ان اتراكتور، راه يدي لي زيليكترون تاع الكربانيون موان ام موان ام. معناتها هنا في هاد لي دو موليكول او والاف عندي موان ام. وحنا قلنا les carbanions stabilisés par des effets mésomères moins 1 غادي يكونوا plus stables على les carbanions stabilisés par un effet moins I. معناتها حنا نجم نقول باللي ال E وال F غادي يكونوا plus stables على D. اوكي هذا لو بريمي كلاسمون اللي نجم نديره كي كومباريت لي موليكول. بقات لي ما بين البي والسي والاو والاف. حنا بيان سور قلنا effet هنا plus I. هنا حكينا على ايفي موان اي. هنا حكينا على ايفي موان اي. وهنا حكينا على ايفي موان ان. هنا قلنا ايفي موان اي بصح ما عندناش ليفي. هنا كاين ليفي بلس اي تاع لي سي اش 3. هنا ما عندناش ليفي بلس اي تاع لي سي اش 3. سي بور سا هادي غادي تكون بلس ستابل لا فورم دي بلس ستابل على البي و سي. بقات ما بين البي والسي. البي والسي سي اش 3 سي اش 3 سي اش عندي سي اش 3 سي اش 3 سي اش 3 سي اش 3. هنايا سي اش 2 ليب 1 سي 1. هنا سي ليب 3 atomes de fluor. D'après vous, شكون اللي غادي يكون عنده effet inductif attracteur plus important? 3 atomes de fluor. Le fluor c'est l'atome plus électronégatif tableau périodique ou l'atome d'azote qui est moins électronégatif que le fluor. Bien sûr, l'effet 3 atomes de fluor غادي يكون plus électronégatif. معناتها l'effet inductif attracteur هاد الكربانيون غادي يكون plus important parce que عندي 3 atomes de fluor. وهنا نجم نقول باللي E مع الاف مازال ما كلاسيتهمش يجي دي ما شكون يجي بلو ستابل. بيان سور اللي فيه الفلوور يجي سي وبعدك يجي البي وبعدك يجي الأ. بقات لي ما بين الأو والأف. اوكي نعاود ما بين هاد لي دو موليكول عندي اتوم دازوت مع 3 اتوم دو فلوور. هنا اتوم ليفي attracteur inductif غادي يكون plus important على هاد la molécule parce que le fluor est plus électronégatif que l'azote. donc C غادي يكون plus stable على الB. بقاتنا ما بين ال E وال F ما بين هاد لا موليكول وهاد لا موليكول. نحكو كومبارو ليفي دونور. هنا قلنا كي نحكو نكومباري ليفي plutôt نكومباري ليفي attracteur moins 1 provoqué par la doublison ولا provoqué par le cycle. وهنا قلنا كي يكون عندنا ليفي attracteur كي يكون عندنا effet mésomère attracteur راح نكومبارو لو نومبر de sites. كل ما زاد لو نومبر دو سيت لو بارطاج تاع هذيك لا شارج نيجاتيف. كل ما زاد لو بارطاج تاع لا شارج نيجاتيف كل ما زادت لا ديلوكاليزاسيون في الكربانيون تزيد لا ستابيليتي. هي جينيرالمون كل ما زاد لو نومبر دوبليزون تزيد لا كونجيغيزون. كي تزيد لا كونجيغيزون تزيد لا ستابيليتي. معناتها
باش نكومباري هذوك لي دو موليكول خصني نرسم لي دو فورم ولا نرسم لي فورم ليميت دو ريزونانس تاع لي دو موليكول. نبدا بهاد لا موليكول بيان سور اللي فيها اش ان كاربانيون فيها اش في اون دوبل ليزون، هذه سي لا موليكول او. وهنا نقول باللي لا شارج نيجاتيف غادي تكون بارطاجي اونتر لو سيت، هذا البروميي سيت، وغادي تكون هنا دوبل ليزون تكون في هذا السيت باسكو لا دوبل ليزون غادي تجي في هذا البوتشان. وهنا on obtient cette forme. Donc نقولوا charge négatif غادي تكون partagée entre deux sites. وفي الاف عندي un carbanion يجيب deux hydrogènes un benzène. وهنا الدونور لا سيغما لا دوب تمثل لو كربون. on obtient bien sûr هنا دوبل، ما كاينش شارج نيجاتيف كاين اون دوبل ليزون. لا شارج نيجاتيف تولي هنا، ومن بعد هنا سيستم ان سيغما بي شارج نيجاتيف تولي في هاد لا بوزيسيون. H disons هنا charge négatif. ومن بعدك ان سيغما بي charge négatif تولي في هاد لا بوزيسيون. ومن بعدك ان سيغما بي. نعاود نخرج في لا موليكول اللي رحت بيها. disons هنا شنو et la division هنا carbanion chargé négativement. ok ماكاش دوبليزون. وهنا كنحكي على لي فورم ليميت. نشوف لا شارج بوزيتيف عندي هذا البروميي سيت، هذا الدوزيام سيت، هذا التروازيام سيت، هذا هو هذا. هنا راه سور لا droite، هنا راه سور لا droite، هنا راه سور لا gauche، سي لو ميم سيت. معناتها 1 2 3 formes, 3 sites. Donc la charge négative partagée entre 3 sites. معناتها هذه هي ولا هذا هو لو كاربانيون لو بلو ستابل. الكاربانيون بلو ستابل معناتها نقول باللي الاف هنا الاف غادي يكون بلو ستابل على الاو تي سي B et A. La justification entre le E et le F, c'est que les formes limites. Maintenant, quand on a un effet mésomère, le cas des carbanions, maintenant, tu as les formes limites. On a plus de formes limites. On a deux formes limites. On a 1, 2, 3. 3 formes limites. Parce que هذه هي تعود مع هذه وهذه هي هذه. 3 formes limites, 2 formes limites, معناتها هذا plus stable. كل ما زاد يزيد le nombre de formes limites, يزيد la délocalisation, يزيد le partage de la charge, وكي تزيد le partage de la charge, يزيد la stabilité تاع الكربانيون bien sûr.